Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social omog̃uahẽ ndéve Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora, ko jejaporã oñangarekoséva ha omongueraséva pe mba'asy hérava cáncer del cuello uterino. Oremaitei enterovéape g̃uarã ha aguyje peẽme roikehaguére pende rógape ko radio rupive. Che réra Ana Melo. Che réra ha'e Dani Mendoza. Kóa ha'e hína ore pohã jejaporã, prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Cáncer del cuello uterino ha'e hína peteĩ mba'asy opy'apýva hína salud pública-pe ko ñande retãme ha avei América Latina-pe. Ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ñanderehe odepende heta kuñanguéra ha ogaygua ñande retãme omboporãve hekovekuéra ha toguereko'ỹ peteĩ mba'asy ikatúva jajei chugui jahecháramo a tiempo. Roĩ aja ko rádiope, pehendúta orendive Juliana-pe ojehuva'ekue Sosakuépe. Sosakue ha'e peteĩ compañía oikohápe Juliana ihentekuéra ndive. Ko rrádio rupive jaháta Sosakue peve ha ñahendúta joparápe pe iñe'ẽnguéra. Ko'ág̃a rohejátama peẽme Juliana ndive. Ha'e iñe'ẽtére ñanemog̃uahẽ porãta Sosakue peve. Og̃uahẽ la Virgen del Carmen ára, ha umi che vecinakuéra ou che rógape rojapo hag̃ua la chipa. Licenciada Ruth ou avei, ha oikuaa'ỹre hikuái, roaprovecha rojapo hag̃ua pe charla de salud sexual y reproductiva rehegua. Ehasáke Graciela, eg̃uahẽke. Juliana, Apa egueru la kure ñandy ha la ryguasu rupi'a. Eh, bueno, ogueru che tagueraha. Ndapépe oĩ hína Hermes ha Gladys. Ha'ekuéra oguerúma aĩ avatiku'i ha aramiro. Eh, ndapépe oĩ Menchi. Qué suerte. Ehasáke, Menchi! Mba'éichapa, che avei aguerúma avatiku'i ha aramirõ. Ñaimembáma chéve g̃uarãrõ. Héẽ, ikatúntema ñañepyrũ ajépa. Sí, sí, sí. Ndapépe oĩ hína Ramona. Mba'éichapa Ramona ehasáke, ehasánte. Juliana, ápe agueru ani ha kesu. Mba'éichapa Graciela. Mba'éiko Mechi. Pemolineapa piko ra'e la pende avati. Sí, hetaiterei voi kuri, péro romolinapa ore jyva rasypa ropytávo. Ñañepyrũmana jajapopa hag̃ua voi. Mba'e voi piko, mil chipa ja'ékuri jajapotaha, así ke ñande aréta hína. Peikéna pe portóngui ñañepyrũma hag̃ua. Licenciada Ruth, Licenciada Ruth, ja og̃uahẽmbaitéma hína hikuái. Juliana, ndereavisáipa avavépe la ajutaha, ajépa? No, aavisa rire chupekuéra ndoúiarãmo'ã avavéa. Jajapóta chupekuéra peteĩ sorprésa. Juliana, ñañepyrũtama. Bueno, ñaĩmbáma. Eh, muchas gracias mante enterovéape peju haguére. Bueno, amombe'use peẽme ko este día jajapotaha hína la chipa ha. Piko, ani chéne, ko'ág̃a añentera. No, bueno, sí, jajapóta ajépa la chipa jajaikuaáma upéva. Péro amombe'use peẽme roaprovechaseha kóa ko momento ñaĩha kuñakuete ñañomongetami hag̃ua. Juliana, mba'épa rejapóta orerehe? Ja chembokyhyjéma hína. No, eh, lo que pasa que kokuehevépe rojapórõ guare visita casa por casa agente de salud ndive, rohecha ndaikatuiha ñañe'ẽ tranquilo porã porque oime katuete ñanerendúva. Eh, upévare roinvita hína licenciada Ruth-pe oñe'ẽmi hag̃ua ñande upe control ginecológico rehe ojejapóva centro de salud-pe, iñimportantetereíva. Buenos días. Muchas gracias pejumi haguére. La atención primaria en salud ko'ág̃a gratis. Ha peteĩ preocupación tuicha roguerekóva pe control ginecológico. Ápe Sosakuépe casi ni peteĩ kuña nog̃uahẽi ojehechauka. Che areko mokõi mitã ha núnka ndoje'éiva chéve ajapova'erãha upéva. Che núnka nañandúiva mba'eve, añeñandu porãiterei. Upéva piko sapy'arei ndaha'éi umi kuña reko vaívape g̃uarãnte. Bueno, ñañepyrũ. Peporandu ave iñimportanteiterei. La kuña oguereko guive la relación ojapo va'erã pe revisión ginecológica periódicamente. Eexplika porãke licenciada, chéko hasy antende hag̃ua hína. Licenciada, Mechi orrepeti va'ekue cuatro veces la primer grado. Nderedivuháirõ chupe nontendemo'ãi. Ápe ko ñaĩ ña'aprende hag̃ua. Ha la problema niko ha'e justamente upéva, nañaporanduséi. Jakyhyje ojepukárõ g̃uarã ñanderehe. Oĩ porãiterei Mechi. Pehechápa, che jeýma la mejor. Pero antes que ñañepyrũ licenciada, por favor, aníke peheja la chipa apo, cada una ñañecompromete va'erã al menos cien chipa jajapóvo. Rosa, mboy chipámaiko rejapo? Remog̃uahẽteko la quiniéntope. Juliana, che akumplíta pe che promesa. Che jyva kangypárõ jepe, akumplíta. Bueno, kuña ñañepyrũ guive jaguereko relación ñañepyrũ va'erã jajapo la control ginecológico. Jepérõ ndojeikuaái mba'eve térã nañañandúirõ mba'eve jaha va'erã doctora rendápe tañanderrevisa. Pe cáncer de cuello uterino ha'e umi cáncer heta apytepegua ikatúva oñemonguera oñeñangarekórõ hese a tiempo. Hi'are diez térã quince áño ojedesarrolla hag̃ua ha ñandeguerekovai hag̃ua. Péicharõ, kirirĩhapete ikatu ñaime infectada. Ñande retãme, kuñakuéra oho consultorio-pe oñandu rire hasyha, ha upépe sapy'ánte ndaikatuvéima ñamonguera chupe. Térã ojapóma va'erã tratamiento icomplicadovéa, ndaikatúiva ojejapo ko'ápe, ha oho va'erã Paraguaýpe ha oheja va'erã heta mba'e ha hi'are jepi upérupi. Mombyry hógagui ha ciudádpe peikuaa porã peẽ entéro mba'e hepyveha. Upeichaite, peẽ piko peñemandu'a ña Lucía-re, que en paz descanse. Are oiko asy, ha iména ndoipotái va'ekue oho la doctor-pe, entéro mba'e otanteapa jepe, cuanto médico ñana oĩva otanteapa. Ha upéi ovendepa léntope ijyvy, heta ogasta hikuái ha ndaikatuvéima omonguera anga chupe. Ha imitã gueteri, 57 áño oreko va'ekue omanórõ guare. Upeichaite, ha ha'ehaguéicha, pe cáncer de cuello uterino ha'e peteĩ mba'asy, cáncer apytépe ikatúva oñemonguera ojekuaáramo a tiempo. Ha'e jeýta peẽme, diez a quince áño hi'are okakuaa hag̃ua ha oñeñanduka hag̃ua. Ha la iporãvéa, la itratamiento ndojekovrái, gratis. Ha ñande retãme, más o menos cuatrocientos kuña omano káda áño pe cáncer de cuello uterino kúlpare. Eha'arõmi licenciada, nde ere oguerahaha diez a quince áño ojedesarrolla hag̃ua ha oñemanifesta hag̃ua pe cáncer de cuello uterino, ajépa? Si, oĩ porãiterei, Mechi. Ojekuaa nderehe rejapysaka porãha ko ñañe'ẽare. Gracias. Ha otra cosa ere va'ekue licenciada, igratipa la itratamiento. Gratis, gratis. Gratis, gratis. Ha entéro kuñanguéra oreko ypy guive pe relación, upéa ikatu explica porãve oréve licenciada. Aikatu. Pe cáncer de cuello uterino ha'e peteĩ mba'asy oñepyrũva peteĩ virus guive. Péa omoñepyrũ peteĩ infección maymáva oñembohasáva ojereko vove relación sexual jeipuru'ỹrõ preservativo. Upéa he'ise umi kuña ndorekóiva gueteri relación ndaikatúi oĩvo infectada upe virus del papiloma humano-gui. Pe virus ha'e hína omoñepyrũva cáncer de cuello uterino. Upéva ningo nde ména térã nde chiko'i ndaha'éirõ fiel ndéve ikatu orova nderehe. Ifiélamo, ndajarekói mba'érepa jajepy'apývo hína, ajépa? Ndaupéichai hína, peteĩ kuña térã kuimba'e ndaikatumo'ãi oikuaávo mboýndipa oreko raka'e rrelasión ñane ména térã ñane rembireko. Péva peteĩ mba'e oñemombe'u'ỹva avavépe. Upéicha kuimba'ekuéra ndaikatúi avei oikuaávo mboýndipa oiko raka'e hembireko térã ichíka. Upéicharõ, ikatu ne ména ifieleterei ndéve, péro ndajaikuaái orekórõ guare dieciséis térã diecisiete años oguerekóva raka'e rrelasión ótro kuñándi, oguerekóva ko vírus del papiloma humano. Kuimba'ére ndojekuaái avei oguerekópa térã ndoguerekói mba'eve. Noñemanifestái chupekuéra mba'eve. Kuñáre ojeikuaa ohóramo centro de salud-pe ojerrevisauka hag̃ua. Licenciada, upéva he'ise ndoikotevẽiha menakuéra ifiel ombohasa'ỹ hag̃ua hembirekópe umi mba'asy, peteĩva ikatúnte oñeinfekta avei. Upeichaite, Mechi. Oĩ peteĩ mba'e ikatúva kuimba'ekuéra ojapo. Oipurúrõ preservativo opa irrelasionkuérape, ndojamo'ãi hesekuéra pe vírus hérava papiloma humano. Upéicharõngo mavavéagui ndikatúi jajerovia. La kuimba'ekuérako ndoipuruséi pe preservativo. Ha mamógui piko ojoguáta ko'ápe? Ha oñevendéramo ápe ñatĩeterei jaha hag̃ua jajogua peteĩ preservativo. Upévare ha'e peẽme, pe novio térã pe ména ifiélrõ ndaha'éi garantía. Upéicharõ ndajaikatumo'ãi licenciada. No, aníke ja'éti upéva. Ñande la jajapo va'erã ha'e jaha pe centro de salud-pe, jajapouka pe control ginecológico jeperõ una vez al año, jaguereko guive 21 año térã jarekóma guive relación. Nojekovrái. Ñande kuña jaikuaa va'erã ñamokakuaaha ñane membykuéra ñane ména ndive. Sy hesãirõ ha'e avei oguaygua tesãi. Peteĩ túa térã sy noiméiramo ógape hasyhaguére, pe mba'e ohejavai entéro ogapypeguápe. Mba'épa he'ise? Ápe jaikuaáta umi téra oipurúva jepi umi medikokuéra oñe'ẽ jave cáncer del cuello uterino rehe ha avei salud pública rehegua. Pe atención primaria a la salud ha'e hína peteĩ tembiapo omboguatáva Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social ikatu hag̃uáicha hetave paraguayo ha paraguaya ohupyty ñane retãme pe tesãi ñaikotevẽva ñamoporoave hag̃ua ñande rekove. Atención primaria a la salud rupive oñemoag̃ui tesãi ñande tetãygua kuérape ha oñembohape pe ñemonguera ñaikotevẽa. Atención primaria a la salud ojeikuaa avei APS-re. APS he'ise. Atención primaria a la salud. ITS. Upéa he'ise infecciones de transmisión sexual. ITS. He'ise umi infección-kuéra oñembohasáva ambue tapichápe ojeguereko vove relaciones. Ojeikuaa avei enfermedades venéreas rérape. Umía hína ha'e umi mba'asy oñembohasáva ojereko vove relación. Heta mba'asy oñembohasáva ojeguereko vove relación ikatu oñemonguera. Oĩ umi infección noñemongueráiva ha oĩ avei umi ótro noñemonguerapaporãiva araka'eve ha upéicha umi virus-kuéra ikatu oime ñande retepýpe ha oñemanifesta jepi sapy'apy'a ha jaikuaa'ỹre ikatu jambohasa jey ambue tapichápe ojeguereko vove relación. Cáncer, ha'e umi mba'e okakuaáva ñande retepýpe ndaha'éiva normal. Ha'e umi mba'e ikatúva oñemboheta ñande retépe ikatu'ỹre ojejoko ha'eño. Oikatu ojeipyso opa ore tetepýpe oikóva ha isarambi ñande ryvýre ha og̃uahẽ ambue hendápe ñande retépe. Ha upéva oikórõ ikatu ñandejuka ombyaívo ñande tetepýpe oikóva. Cáncer cervical, ha'e hína umi cáncer oñembohetáva cuello del útero-pe, kuña vagina ryepýpe, ha'e avei peteĩ cáncer okakuaáva mbeguekatu, oñeñandu'ỹre mba'evete. Ha ikatu ojejuhu ojejapóramo káda áño pe control del Papanicolau. Ojejuhúramo a tiémpo ikatu oñemongueraite. Ko'ág̃a jaha jeýta Juliana ndive. Ñahenduve hag̃ua pe Juliana puévlope ojesusedéva hína. Rosa, mba'éiko ojehu ndéve? Mba'éreiko che renoika nde rógape? Nerasẽ piko hína? Juliana, che ru nome'ẽi chéve permiso aha hag̃ua fiesta patronal-pe. Ha upéa? E'a, mba'ére piko? Amanose. Rosa, eñetranquilisa ha emombe'u chéve. Nantendéi hína mba'evete. Ñande catequista, ñande catequista oñe'ẽ che sýndi ha oporandu chupe mba'érepa ndahái hague grupo juvenil reunionhápe oñeorganisa hag̃ua fiesta patronal. Ha nde rendesýpe eho hague reunionhápe piko? Nde piko nderepytái ra'e reipytyvõ chupe? Nantendéi. Che aha ohondi arroyo-pe. Upévare ndaha'éi la grupo juvenil reunionhápe. Rosa, Rosa, Rosa. Ha oikuaa hikuái la reho hague Hugo-ndi arroyo-pe piko? Ndaikuaái. Ndoikuaái chéve g̃uarã, péro osospechái hikuái. Upévarente nome'ẽi chéve la permiso hikuái. Eremi ñande, ñande catequista-pe afaltataha ndachepermisói haguére. Upévante Juliana. Ha bueno, reikekuaa la problema-pe, Rosa. Ambyasyete nendive. Ka'aruete jave, Tupaógui romoprocesión ore capilla peve ore patrona Virgen del Carmen-pe. Rog̃uahẽvo, opa mboyve pe ñembo'e, aha ahecha oĩmba porãpa roorganisa haguéicha ore fiesta patronal. Mba'éichapa Mechi? Mba'e ajakápa oĩmbáma agueraha hag̃ua? Opátama la ñembo'e. Eraha ko'ã mokõi ajaka, egueraha Carola-pe, pe kapikua ojehugatahápe. Oĩma. Aju jeýtama ag̃aite. Carola, ápe oĩ chipa premiorã. Ja oĩmbámapa hína. Si, Lija che rorekopáma. Bueno, araháta entonces ko'ã chipa Ana ha Fátima-pe, pe amo juego de la argolla-pe. Nde, Juliana, Shirley la ndaipóri amo juego de la latita-pe, ja'eháicha kuri. Shirley ndoúi gueteri. Ahamíta ahecha entonces. Mechi, aju jeýma hína. Juliana, rentregapáma piko, upépe rereko mokõive ajaka, juego de la latita ha tiro al blanco-pe g̃uarã. Oĩ porãmbápa? Oĩ porãmbáma, pero Shirley-nte la ndaipóri a la juego de la latitahápe. Añe'ẽmíta che catequista-ndi. Ha'e oho ome'ẽ hag̃ua locutor-pe pe lista de premio olee hag̃ua parlante-pe. Oĩma, araháta ko'ã chipa entonces. Ha añe'ẽta hendive upépe. Lorenzo, ha'éta ndéve pya'e porã la premiokuéra. Ahechase oiporãmbápa. Primer premio, peteĩ kure de 170 kilo, gentileza de la familia Garcete. Segundo premio, herramienta kokuépe g̃uarã, gentileza de Ferretería Los Laureles. Tercer premio, peteĩ celular P304, gentileza de Celpar, celulares y accesorios. Cuarto premio, peteĩ casco, gentileza de Jiménez Rodado. Hola Juliana, aheja hína la premio lista don Lorenzo-pe, he'i hag̃ua micrófono-pe, oiporãmbápa hína? Profe Mirna, Shirley la ndaipóri la ipuesto de juego de latita-pe. Rohenói chupe hína ha oguereko apagado la icelular. Juliana, nde, nde ikatúta repyta ipuéstope. Aha ja ahecha mba'épa rojapóta. Rekatútapa? Ñaime hína programa Control ha Prevención Cáncer Cuello Uterino rehegua. 2003 guivéma, pe estudio Papanicolaou rehegua, colposcopía ha biopsia gratipaitéma va'ekue ñane retãme. Peteĩ Papanicolaou colposcopía ndive osẽ amo 150 mil térã 200 mil guarani rupi umi sanatorio privado-hápe. Ministerio de Salud Pública, Hospital Regional ha Centros de Salud kuéra rupive ojapo umi mba'e gratipaite paciente-kuérape g̃uarã. Upéicharõ, upe Papanicolaou resultado he'íramo ojejapokava'erãha peteĩ biopsia, upéva osẽma hína amo cuatrocientos mil térã seiscientos mil guarani rupi pe privadohápe, publicohápe gratis avei upéva. Hospital oimehápe centro de referencia cáncer cuello uterino rehegua ojejapo tratamiento gratipaitéva avei. Umi tratamientokuéra privado-pe osẽ amo un millón quinientos térã dos millones de guaraníes rupi. Áño 2012-pe, pe jejaporã prevención ha control cáncer cuello uterino rehegua ojapo 160.818 Papanicolaou opa servicio salud pública-pe ñane retãme. Ha ojejuhu 2770 káso infección rehe ikatúva omoñepyrũma hína pe cáncer cuello uterino rehegua. Umi 2770 kásogui, ojejapopa rire pe colposcopía ha avei biopsia, opyta setecientos kuña ojapo hag̃ua tratamiento okuerapa porã peve. Ñande retãme amo 3000 kuña rupi káda áño ojejuhu oguerekoha cáncer cuello uterino rehegua. Jepérõ hetaiterei oime og̃uahẽva a tiempo oñemañaka hag̃ua centro de salud-pe térã hospital-kuérape, oĩ gueteri heta kuña ohupyty'ỹva pe tratamiento oikotevẽva okuera hag̃ua. Upévare, ko cáncer cuello uterino rehegua ha'e hína oĩva tenondetépe umi cáncer ginecológico apytépe oporojukavéa. Ko'ág̃a jaha jeýta Sosakue peve ñahenduve hag̃ua pe Juliana pueblo-pe ojesucedéva hína. Sosakue pueblo querido, para ti mi inspiración, a tu mujer campo florido, yo dedico esta canción. Juliana, mba'épa oĩ? Ndoúi Shirley. No, profe Mirna, ha rohenói jey chupe la icelular-pe ha oĩ gueteri apagado. Bueno, cantina-pe ropyta potaite hielo'ỹre ha jaheka va'erã servicentro-gui isla porãme. Profe, che añe'ẽta Rafael ndi oho hag̃ua ogueru ikóchepe sapy'aite. Oĩ porã, upéicha ahejáta upéva nde kárgope. Aikatútapa? Sí, sí, profe Mirna, ehejántema che kárgope. Rafa, ikatu reju sapy'aite. Ejumína! Mba'e piko reikotevẽ? Rafa, cantina piko opáma la hielo ha oñeikotevẽ ojeheka amoite servicentro Isla Porãgui. Juliana ha che ndarekói ko'ág̃a la che auto. Aipuruka kuri Hugo-pe ha ndaikuaái moõpa oĩ. Ahenói chupe ha oreko apagado la icelular. Juliana, apagado gueteri oĩ la Shirley celular. Mba'e jajapóta? Mba'eve, Patricia. Oúnte che akãme peteĩ mba'e. Mba'épa Juliana la oúva ne akãme? Pe de amigo Hugo, che amiga Rosa supuesto novio fiel, oĩ hína ko'ag̃aite Shirley-ndi. Nde piko reipuruka jepi voi chupe la nde auto ogueraha hag̃ua la kuñáme? Térã peho jepi oñondie? Juliana, eha'arõmi. Che ndaipurukái Hugo-pe che kóche oraha hag̃ua kuñáme. Hugo oexplika porã che itúva orekoha peteĩ provléma ha ikatúpa che aipuruka chupe la che kóche. Upéicha kuri. Che siémpre aipuruka Hugo-pe pórke ha'e chepytyvõ jepi che kóche dokumentokuérape. Ha ndachekorái ni un guarani. Juliana, ani epensa vai hese, ha'e niko peteĩ amígo porã. Juliana, ápe og̃uahẽma Shirley. Shirley, moõ piko reĩ ra'e, hetaitereíma rohenói kuri la nde celular-pe ha oĩ apagado todo el tiempo. Ay, apyta batería ỹre, ha ha che rógape akarga hag̃ua sapy'aite, ha ko'ág̃a aju, arekónteko kuri peteĩ problema. Ay. Ay, ápe ou Hugo avei. Rafa, ápe entregáta ndéve la nde coche llave. Gracias mante hermano. Ndéi mo'ẽ reĩ ra'e Hugo. Rohenói la nde celular-pe ha ome'ẽ apagado. Ha apyta batería ỹre ha aha che rógape akaraka hag̃ua sapaite ha ko'ág̃a aju. Areko kuri peteĩ problema-nteko. Eh, Juliana, eha'arõmína, ko'ág̃a jaikatúma aharu nde la hielo. Rafael, ejapo la rejaposéa. Nde, Rafa, mba'épe ojehu Juliánape? Hugo, Juliana niko oikuaa nde reĩ hague Shirley-ndi. Shirley-ndi? Mba'e? Che, mba'épe la oinventáva? Hugo, Juliana oñeinteligenteterei che amigo. Ni che nañeme'ẽmo'ãi en cuenta la ha'e ndahe'íri rire chéve. Qué quilombo che ra'a oñeme'ẽ en cuenta oĩ hague Shirley-ndi, térã sobre che ra'a legal piko. Ha upépe ndopái Hugo. Ha oimo'ã che ne cómplice upévape. Rosa ha'e iñamigaite, che perjudica nde Hugo che ra'a. Rafa, ha mba'érepa ou che roperhudika ndéve? Ha porque Juliana chegustaiterei. Ha ko pyharépe ha'éta kuri chupe la ahayhuha chupe ha ko'ág̃a ha'e ndaikuaasevéima chehegui mba'eve nde kúlpare. Ha ndaipurukamo'ãvéima nde la che auto rehendúva. Mba'éichapa Rafael, Juliana nde'íri ndéve mba'eve la hielo rehegua? Sí, profe Mirna. Aháta aru ndéve la hielo. Ja rojapótama avei la sorteo. Ndapehechái Juliánape. Atención, atención, pejapysakáke lo mitã, pejapysakáke kuñakaraikuéra. Ko'ã ha'e hína la premiokuéra ñande sorteo rehegua Virgen del Carmen Fiesta Patronal árape. Primer premio, peteĩ kure de 170 kilos, péa gentileza de la familia Garcete. Segundo premio, herramientas kokuépe guarã, péa gentileza de la ferretería Los Laureles. Tercer premio, un celular P304, gentileza de Celpar, celulares y accesorios. Cuarto premio, un casco, gentileza de Jiménez Robaos. Quinto premio, peteĩ mesita de planchar. Sexto premio, peteĩ equipo de tereré. Séptimo premio, balanceador yguasúpe g̃uarã, péva peteĩ vosa de 30 kilos. Octavo premio, peteĩ pelota de fútbol ha media. Noveno premio, peteĩ camiseta Club Teniente Sosa rehegua. Décimo premio, jarra de vidrio. Pejoguáke la rifa, karaikuéra, kuñakaraikuéra, mitãrusukuéra. Pejoguáke la rifa opa mboyve la número-kuéra. 5000 guaraníes, la rifa, 10 fabulosos premios. Naimo'ãi peichaite chembopochytaha péa pe situación. Aha aiporopytyvõ depósitope akañy hag̃ua Rafaélgui, opa peve fiesta patronal. Ha opakuete ojejapo pe sorteo. Ha pe capítulo oúvape peikuaáta mápa onohẽ peteĩ premio. Ko árape ñag̃uahẽ ko'a peve. Jajotopa jeýta ko emisórape ñahenduve hag̃ua La historia de Juliana, ko jejaporã prevención ha control cáncer del cuello uterino rehegua. Ko tembiapo ohai ha oguerahakuaa Dani González. Ombojojapa Manuel Ayala Apodaca, Magalí Ayala Apodaca ha Leila Ruiz. Oñangareko ipuporãmba hag̃ua Juan Carlos Careaga. Ko tembiapo ojejapopaite Productora Aural Diseño de Sonido-pe. Omoñe'ẽ Juliana-pe Sandra Flecha. Rafael Ramírez-pe omoñe'ẽ Celso Franco. Rosa-pe omoñe'ẽ Noelia Díaz Arena. Locutor-pe omoñe'ẽ Gabriel Benítez. Catequista Mirna-pe omoñe'ẽ Camila Corvalán. Hugo Rosa Chico-pe omoñe'ẽ Luis Zorrilla. Shirley-pe omoñe'ẽ Natalia Morel. Ña Julia, Juliana sýpe omoñe'ẽ Katia García. Licenciada Ruth-pe omoñe'ẽ Ana Melo. Patricia-pe omoñe'ẽ Irene Altenburger. Carola-pe omoñe'ẽ Fiorella Colmán. Mechi-pe omoñe'ẽ Viviana Chávez. Hermes-pe omoñe'ẽ Luz Chaparro. Omoñe'ẽva umi ambue personaje-kuérape ha'e hína, Paula Elim Cáceres, Katia García ha Erika Meza. Pe purahéi Sosakue Pueblo Querido ha'e hína Héctor Negrete rembiapokue. Pe mba'epu porãva ysapúpe oñehendúva ha'e hína Norma Ortega rembiapokue. Ko jejaporã ha'e hína Ministerio de Salud Pública y Bienestar Social mba'e oñemboguatáva Agencia Española de Cooperación Internacional para el Desarrollo ha Fundación de Religiosos para la Salud rupive ha avei ko emisora jepytyvõ rehe. Néi, jajotopa jey peve.